بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Эркенав чияс гъараваш ячине бегьизе ккананани ругел шартӀазул лъабабилеб шартӀалъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, эркенав чиясда хӀалкӀвананани рикӀкӀаде йигей чӀужугӀадан ячине, амма как-къокъ гьабизе бегьулеб бакӀалдаса жий гӀагарда йигей, гъове инеги гъосие захӀмалъичӀонани гъой, жив вугев шагьаралде гъос ячинеги рес бугонани, гъосие гъараваш ячине хӀалаллъуларин абун. Амма рикӀкӀада йигей чӀужу ятанани гъосда гъоркь, гъолда нахъ регӀизе асие захӀмалъиги щолеб бугонани, гъой тӀалаб гьабиялъулъ гӀадамаца гъосда гӀебги чӀвалеб бугонани, гъой тӀалаб гьабизе ананани, гьединан захӀмалъи щвананани, яги зинаялда хӀинкъулев вугонани, дове унебгӀан заманаялъ гъой гьечӀей чӀужуялда рехьон йикӀунин абун. Гьединго кӀиабилеб шартӀги нехеца цӀалана, дов хӀинкъиялдалъун, зина жиндихъа ккелин абун, жинда тӀад шагьват бергьуниялдалъун, гьединго жиндир Аллагьасдаса хӀинкъиги загӀипаб букӀиналдалъун, гьеб мехалъги хӀалаллъулин абун гъосие гъараваш ячине. Амма гъосул шагьват загӀипаб бугонани, Аллагьасдаса хӀинкъиги гъосие бугонани, яги къартӀ бугонани, яги нич бугонани, гьеб букӀингун цадахъ гъос къабихӀаблъун рикӀкӀунеб зина гьаби, яги досул шагьват къуватаб бугонани, Аллагьасдаса хӀинкъиги къуватаб бугонани, гъосие гъараваш ячине хӀалаллъуларин абун. Именно гъаравашалда зина жиндихъа ккелин гъов эркенав чи хӀинкъананани, гъолдехун къуватаб гьетӀив жиндир букӀиналдалъун, рес бугонани гъосул магьари кьезе эркенай чӀужугӀаданалъе, гьеб мехалъги гъосие гъой гъараваш ячине хӀалаллъуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: والشرط الثالث أن تكون الأمة مسلمة يمكن وطئها، فلا تحل له الأمة الكتابية. Лъабабилеб шартӀ бугила дой гъараваш эркенав чияс ячине бегьизе ккананани, дой ячуней гъараваш жий йикӀин бугила бусурманайлъун, жинда жимагӀ гьабизеги рес бегьулей, ай гьитӀинай гьечӀогун, гьединго жиндир жимагӀ гьабулеб бакӀал ракьаялдалъун яги гьаналдалъун бахчарай гьечӀей, жимагӀ гьабизе рес букӀуней, бусурманай гъараваш йикӀин бугила лъабабилеб шартӀ. Цинги ила эркенав чиясе хӀалал гьечӀела жинца китабияй гъараваш ячине, ай нехеца бицараб ГӀиса аварагасул яги Муса аварагасул яги Якъуб аварагасул диналда йигей, нехер дин босичӀей гьединай гъараваш ячине досие хӀалалаб гьечӀела. وعند أبي حنيفة رضي الله عنه يجوز للحر نكاح أمة غيره إن لم يكن تحته حرة. Абу ХӀанифа имамасда аскӀобела, жинда Аллагь разилъаяв, бегьулела эркенав чиясе жинца жив гуресул гъараваш ячине, жинда гъоркь эркенай чӀужу гьечӀонани, эркенай чӀужу жинда гъоркь гьечӀев чиясе цогидасул гъараваш ячине бегьулела Абу ХӀанифа имамасда аскӀоб, зинаялда гъов хӀинкъичӀонаниги абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, Абу ХӀанифаца гьединан бегьизабулела. فروع: لو نكح الحر الأمة بشروطه ثم أيسر أو نكح الحرة لم ينفسخ نكاح الأمة. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде рачӀине гьарурал масъалайила, эркенав чияс гъараваш чӀужулъун ячанани, гъой гъараваш ячине бегьиялъул шартӀалги тӀурарал рукӀун, ай гъов гӀажизав вукӀун, гьей чӀужуялдаса жий жимагӀ гьабиялдалъун кеп босизе бегьулей, гьединго жив зиналда хӀинкъарав вукӀун, гьединго гъой бусурманай гъараваш йикӀун, Гьединай гъараваш ячанани эркенав чияс, цинги гъоб бечелъана гъой ячараб мехалъ, яги гьединан шартӀаздалъун гъараваш ячанхъа гъос эркенав чияс, гъос гъолда тӀаде эркенай чӀужугӀадан ячана. Гьеб мехалъ гъой гъаравашалъул никахӀ биххуларила, магьари биххуларила гъос ячун йикӀарай гъаравашалъул. وولد الأمة من نكاح أو غيره كالزنا أو شبهة بأن نكحها وهو معسر قن لمالكها. Гъой гъаравашалъ гьабураб лъимерила, битӀараб магьариги лъун ячун йикӀа гъой, яги цогидаб куцалда ячун йикӀа дос гъой, зина абун бугониги, яги шубгьаяб жимагӀ абун бугонаниги, ай жиндир чӀужуйин ккун гъаравашалда жимагӀ абуна, гьеб мехалъ гъолъ гьабураб лъимер, яги зина абун ас гъаравашалда, гьагъаб лъимер, яги кьучӀаб бегьулеб куцалда магьариги лъун ячарай гъаравашалъул лъимер, шубгьаяб жимагӀ абиялъеги цоги мисал Зайнуддиница бачунеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. Бечедавги вукӀун вугеб хӀалалъ гъос гъараваш ячана, жимагӀ абуна, гьеб мехалъ гъолъ гьабураб лъимер. Бечедайги вукӀун вугеб хӀалалъ гъос гъараваш ячине бегьуларевлъидал, гьагъалъ гьабураб лъимер, гьагъаб жиб гъолъул, ай гъо гъаравашалъул бетӀергьанасул лагъ вукӀунил. Дица ячарай гъаравашалъул лъимер гъой гъаравашалъул бетӀергьанасул лагъ вукӀунила гъов. ولو غر واحد بحرية أمة وتزوجها فأولادها الحاصلون منه أحرار ما لم يعلم برقها وإن كان عبدا. Эркенав чи гуккананийила, эркенав чи гуккулев вуго ячине бокьарай чӀужугӀаданалъул валияс. Гьай, гъараваш гьечӀин абун, эркенай чӀужугӀадан йигин абун, гьединан гукканани, гъараваш эркена йигин абун. Цинги гъос гъой эркена йигин абун, гъов лагъас гъой гъараваш ячанани, цинги гъосасан лъугьарал лъимал гъой гъаравашалъул эркена рукӀунела, лагъзаллъун рукӀунарела кида, гъов эркенав чиясда жинца гъой гъараваш ячарав эркенай чӀужуйин абун ккезеги ккун, гъосда лъачӀебгӀан заманаялъ гъой жинца ячарай чӀужу гъараваш йикӀин, ай гъоб жиндасан лъимер лъугьиналда цебе, гъосда лъачӀебгӀан заманаялъ гъой жинца ячарай чӀужу гъараваш йикӀин, гъосда лъалеб бугонани, гъол лъимал лъугьиналда цебе, жинца ячарай чӀужу гъараваш йикӀин, гьеб мехалъ гъол лъимал гъосдасан лъугьарал гъол лагъзал рукӀунин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьединан лъимал лъугьиналда цере, ай лъимер, оба чохьониб жаниб, гъой гъаравашалда жаниб лъугьиналда цебе, гъосда лъачӀонанани, гъой гъараваш эркенай гьечӀелъи, гьеб мехалъ лъачӀебгӀан заманаялъ рукӀунела гъол эркеналлъун гъосдасан лъугьарал лъимал. Гъов гуккарав чи лагъ вугонанигицин батӀалъи гьечӀел, ай эркенай чӀужу гьай гӀадан йигин абун ячана лагъас гъой чӀужу, гъосдасан лъугьарал лъимал гъол эркена рукӀунела гъосда лъачӀебгӀан заманаялъ жинца ячарай чӀужу гъараваш йикӀин. ويلزمه قيمتهم يوم الولادة. Гьанже гъодинан бугеб мехалъ, ай гъосда лъачӀебгӀан заманаялъ нехеца абуна, гъосдасан лъугьарал лъимал гъой гъаравашалъул эркенал рукӀунин абун. Цинги гъосда тӀалъулела дов эркенав чиясда, жинца гъол лъималазул, гъол лъимал гьарураб къоялъ къимат кьезе. Гъол лъимал лагъзаллъун ругонани, гъозул кигӀансаб къимат букӀунеб, багьа букӀунеб, гьагъаб къимат гъой гъаравашалъул бетӀерасе гъос бецӀизе кколела, гъосда тӀадаб бугела гьеб кьезе. Щай гъосие гъол лагъзал рукӀин ас борчӀизабулеб букӀиналъе гӀоло жинда гъой чӀужу гъараваш йикӀин лъангутӀиялдалъун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гӀелмуялда гӀамал рекъезабизе, гьелда рекъон нилъ хьвадизеги Аллагьас нехее бигьаяб-лъунги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.